Kalau batuk susah sembuhnya, mohon tipsnya. Bila apa yang harus dilakukan untuk mencegah pengapuran atau kurangnya kalsium pada wanita? Jangan diborosin estrogennya, karena estrogen pada wanita itu fungsinya mencegah pengeroposan. Borosnya estrogen ini dengan cara apa? Tadi udah saya jelasin. Salah satunya adalah asupan gula olahan yang berlebihan, kurangi gula. Kemudian apalagi stres, ya. Kemudian apalagi kurang gerak. Ya, karena biasanya perempuan kalau diomongin tentang olahraga langsung hujahnya mereka adalah bahwa nyapu itu olahraga. Enggak, nyapu bukan olahraga. Nyapu itu ya aktivitas. Olahraga itu ya sesuatu yang bisa membuat apa ya, vitalitas kita emang naik dan terukur gitu. Itu olahraga, tahu saya gitu. Ya, itu yang pertama. Ini makan dibenerin. Kemudian ya asupan-asupan yang sifatnya tadi yang tinggi-tinggi kalsium ya, kayak kurma, alpukat, zaitun, kemudian apa lagi ya, brokoli ya, itu bagus tuh, termasuk minyak-minyakan tadi, ini juga bisa nih. Puasa Senin Kamis apakah untuk mengobati semua penyakit? Boleh dibilang semua, boleh dibilang setahu saya. Cuma memang ada beberapa orang yang memang tidak bisa atau kalau dia mau puasa harus konsul dulu ya ke ahlinya. Tapi boleh dibilang semua penyakit, terutama penyakit-penyakit yang kronik degeneratif. Saya seorang istri yang sudah menikah 3 tahun, umur saya 50 tahun, saya sudah tidak haid. Apakah masih bisa punya keturunan? Bisa. Semua kehamilan dalam Quran, bukan semua, sebagian besar kehamilan dalam Quran itu kehamilan yang tidak normal. Nabi Zakaria normal, ya kan? Kalau Anda tanya bisa nggak? Bisa aja. Kalau saya juga bisa aja. Kalau Allah berkehendak kan? Ya, caranya gimana? Gak usah dipikirin. Gitu aja. Kan pertanyaannya bisa apa enggak kan? Udah masih bisa. Karena saya lebih senang pakai bahasa Quran daripada bahasa logika manusia. Ya. Lebih senang lebih banyak harapan. Ya, menopause masih bisa hamil, bisa. Nabi Zakaria berapa? Istrinya berapa? Maksudnya umur istrinya udah tua banget kan? Kalau nggak salah umur istrinya 70 tahun, maksudnya nggak saya 70-80 tahun, Nabi Zakaria 90 tahunan kurang lebih, ya kan? Bisa aja. Tapi, nah ini tapinya. Tapi pun kalau tidak dikasih keturunan, dosa susah hati. Nanti minta anak yang banyak di surga sama Allah. Selesai kan? Gara-gara nggak punya keturunan nanti nelongso, sedih, ngapain? Ya seperti itu. Saya seorang pengajar bahasa Inggris. Oke. Kenapa nggak pakai bahasa Inggris? Nah, ini beneran pertanyaan begini. Kalau batuk susah sembuhnya, ya karena Anda ngajar bahasa Inggris. Guyon. Nah, dia bilang gini, saya seorang pengajar bahasa Inggris dalam kurung banyak bicara. Mungkin beliau pikir karena banyak bicara, kalau batuk itu susah sembuhnya. Sampai 2-3 bulan, mohon tipsnya, ya jangan banyak bicara lah. Kan di rumah diem kan? Iya, batuk itu kan biasanya karena lendir ya, lendir atau slime gitu-gitulah. Ya kurangi makanan yang menyebabkan banyak lendir ya, minyak, tepung gitu-gitu. Ya, nah terus apa lagi? Ya banyak herbal-herbal murah meriah dan bisa kita bikin sendiri untuk menghilangkan itu. Contohnya apa? Jahe jeruk nipis. Selesai kan? Minum pagi sebelum ngajar, biar lebih lancar ngomong bahasa Inggrisnya, misalkan. Ya, atau kencur. Kan murah kan? Geprek-geprek aja, kalau gigit aja kencur sebelum ngomong, nanti gigit kencur dulu kan, kencur itu kan panas ya, jadi anget di sini ya. Atau kayak beberapa rempah-rempah yang, atau mungkin rempah atau rimpang yang lain kayak serai, kan bisa tuh, serai, jahe ya, tumbar ya, sebelum ngajar minum itu dulu.
Anak saya di pesantren dari SMP SMA, sekarang kuliah di luar. Bagaimana membangun kedekatan dengan dia? Kadang saya sedih, dia malah lebih dekat dengan ustadz-ustadznya. Setahu saya sekarang komunikasi gampang ya. Anda bisa telepon, video call, WhatsApp call, ya, menunjukkan perhatian. Karena bisa ya, apalagi kalau laki-laki. Kalau laki-laki cenderung aman. Kalau laki-laki, yang saya maksud ini kebanyakan perempuan. Kan Anda tuh baperan, wanita. Standarnya kayak begitu, sunatullahnya begitu, gitu loh. Ya, jadi kalau laki-laki cenderung aman. Cuman tadi jangan dipaksain, ya, jangan dipaksain keinginan Anda ke mereka. Ya. Kalau sekarang dia dekat sama ustadz-ustadznya, alhamdulillah jauh lebih baik daripada dekat sama orang-orang yang nggak jelas. Syukurin aja apa yang ada. Ya, bangun komunikasi dan dialog. Alhamdulillah saya sedang mengandung usia 5 bulan ya. Ingin saya tanyakan makanan apa yang bagus saya konsumsi untuk bisa meningkatkan imunitas tubuh saya. Secara umum whole food ya, whole food. Ya, sayur, buah, madu, segala macam gini-gini whole food semua nih. Whole food itu makanan seutuhnya dan tidak diproses. Jadi saya cuma pesan ke ibu-ibu yang hamil, kalau bisa jangan ikutin hawa nafsu Anda untuk makan makanan olahan. Ya. Karena habit atau kebiasaan makan itu akan ditularkan kepada anak. Jadi mulai dari kandungan itu makan yang benar. Ya. Makan yang benar kayak apa? Yang makanan asli. Ya, real food bahasa kita gitu loh. Ini kan real food nih. Ya, atau mungkin apa tuh? Buah-buahan, sayur-sayuran, ya bukan kayak sosis, nugget, minuman kekinian, bukan itu. Ya, tepung-tepungan juga dikurangi. Makanan dan minuman apa yang bisa menghaluskan kulit? Ini pertanyaan pasti perempuan ini. Udah saya jelaskan tadi kan? Apa tadi? Kolagen. Semua yang mengandung kolagen tinggi itu Anda makan. Bagus buat menghaluskan kulit. Ya, tapi kulit itu juga bisa bukan halus sih, tapi dia ya halus lah ya mungkin ya. Olahraga itu salah satu yang cara paling mudah sebenarnya. Puasa juga. Gitu. Pindah yang ini. Saya Ikhwan menderita saraf kejepit atau HNP. Konsumsi makanan apa yang baik untuk saya? Kalau masih sakit, seingat saya jangan harus dibenerin ya. Mungkin Anda harus datang ke terapis yang bisa memperbaiki. Ya. Kalau konsumsi makanan apa ya tadi. Salah satu yang tadi saya belum sebut ya, namanya bone broth. Bone broth tahu? Kaldu tulang. Ya, kaldu itu sekarang jadi makanan mahal itu. Jadi tulang-tulang itu Anda beli nanti kan murah-murah tuh. Ya, tak murah atau enggak, saya beli itu nanti dibikin kaldu di rumah, dikasih bumbu, ya, nanti disimpan di kulkas. Jadi kalau makan nasi campurin kaldu itu tuh bagus buat tulang, buat pencernaan, buat otak, buat jantung, tulang. Ya, gak usah ada dagingnya, tulangnya aja, kaldunya aja. Ya, itu salah satunya juga bagus untuk orang-orang HNP kayak begini. Kemudian sebenarnya nggak ada hubungan sih, tapi lebih ke arah yang sifatnya bisa menghangatkan, karena dia kejepit kan. Ya, rempah-rempah yang sifatnya hangat ya, kayak jahe, kemudian ketumbar, serai, gitu-gitu lah. Iya, iya. Mama saya usianya 70 tahun, menderita asam urat, sudah tidak makan makanan dikonsumsi atau dipantang, tapi pada saat cek lagi masih tinggi asam uratnya. Kenapa? Sudah saya hapus postingannya. Kenapa? Karena yang saya pelajarin ya, saya nggak ngomong yang di luar, yang saya pelajarin kan gini, tubuh kita ini kan bukan bukan sendirian, artinya ada emosinya, ya. Apalagi bahasa lisan ini kan jahatnya luar biasa kalau keluarnya buruk, ya. Kemarin postingan saya hapus itulah emping sekeping bikin asam urat naik. Ada baca nggak? Itu saya malas berdebat, tapi memang faktanya begitu. Masa makan emping satu asam uratnya 8?
Kok bisa gitu loh. Ya, tubuh kita itu, Bapak sekalian, tadi ya, setiap organ tuh seperti punya emosi sendiri gitu loh. Setiap organ tuh punya ruhnya sendiri, ya. Kayak ini biar gampang ya. Dan tiap itu tuh emosinya beda-beda. Setiap organ tadi. Nah, ginjal ini, ya, biasanya kaitannya juga dengan penghargaan, harga diri, dianiaya. Percaya atau nggak percaya, saya ketika ada orang konsul kayak begini, kadang-kadang saya nggak langsung kasih herbalnya apa. Contoh nih, ini kejadian nyata kemarin, beberapa bulan yang lalu. Ada teman dia konsul, ibunya bukan asam uratnya, ureum kreatinine tinggi. Itulah indikator ginjal itu kan. Dan katanya itu sudah disarankan untuk cuci darah. Saya bilang sama dia, coba kamu kumpulin kakak-kakaknya, anak-anak ibu. Saya bilang, ya, anak ibu kumpulin bareng-bareng, ketemu ibu, kemudian hargai ibu, bilang ibu you're not alone, Anda nggak sendirian, kami ada, kami dekat, bla bla segala macam. Itu coba lihat nanti efeknya apa, saya bilang. Karena merasa sendiri, merasa nggak dihargain, itu perginya ke situ. Yang ternyata benar, mereka kerjain itu, ibu dibikin happy, dibikin bahagia gitu, ternyata perlahan membaik semua loh. Sampai kayak begitu efeknya. Ya, termasuk ini nih. Mungkin ada sesuatu yang mengganjal dalam diri sang ibu ini. Karena kan kalau dibilang sudah pantangan, nggak makan purin apa segala macam sudah dikerjakan, berarti ada yang lain. Nah, yang lain tuh apa? Kebanyakan tadi harga diri, penghargaan, merasa sendiri. Dan ini kemarin juga ada satu ketemu satu bapak-bapak kayak begini. Ya, saya tanya, bapak sekarang kerjanya apa? Pensiunan. Mungkin dari situ saya bilang, kenapa? Hubungannya apa? Ya, dulu bapak pegang uang, dulu bapak bisa mengendalikan rumah tangga, versinya bapak ketika masih kerja, sekarang nggak kerja lagi, post power syndrome, bapak merasa apalah aku. Nah, itu nggak boleh. Paham ya? Jadi gini loh Bapak sekalian, ini makanya Islam itu memberikan pedoman yang luar biasa kepada kita untuk pede. Untuk pede. Sebutlah ini uang, ya, misalnya ini uang 100.000. Kalau saya tanya siapa yang mau, semua mau. Uang ini, ya, saya remek-remek begini, saya tanya lagi siapa yang mau, tetap aja yang nunjuk banyak kan? Oke? Lalu uang ini karena sudah saya remek-remek gini, nggak hancur ya, masih nggak rusak, saya injek-injek di kaki saya. Oke? Terus saya tanya lagi siapa yang mau uang ini, tetap aja nunjuk. Itu uang. Seringnya kita nggak menghargai diri kita bahkan sebagai seorang muslim gara-gara hal sepele, gitu loh. Uang aja bisa dihargai begitu rupa, sedangkan kita, kata Nabi SAW apa? Man syahida annahu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah dakhalal jannah. Barang siapa yang bersyahadat, coba, kemudian apa? Dan dia mengakui Allah, mengakui Rasulullah SAW sebagai utusan Allah, dan bahkan dia tidak melakukan katakanlah amal ibadah apapun sepanjang dia nggak syirik, dia akan masuk surga. Tentunya diazab dulu ya. Tapi itu luar biasanya kalimat tauhid tadi, maksud saya gitu. Berharganya diri kita. Maka dalam Al-Quran Allah bilang apa? Allah memuliakan Bani Adam, anak-anak keturunan Adam, kita nih semua. Ya, jadi ibu ini saran saya yang bertanya ini, coba diangkat ibunya. Dimuliakan, dihargain supaya dia tidak merasa apalah aku. Gak boleh. Jangan pernah merasa siapalah aku. Aku yang muslim. Allah memuliakanku, gitu loh. Siapapun latar belakang kita, ya, mau kata dari keluarga biasa, keluarga hebat, dalam Al-Quran tuh kata kunci cuma satu, inna akramakum indallahi atqakum. Yang paling mulia itu hanya yang bertakwa. Selesai. Harus pede. Rumah cuma 3x3 doang, enggak apa-apa. Enggak punya rumah ngontrak, enggak apa-apa. Tapi mentalnya itu yang terjaga. Aku nih hambanya Allah, aku bisa datang ke masjid, aku punya Tuhan yang maha kaya, selesai. Gak ada lagi ya cerita-cerita kita nggak pede itu ya. Anda bayangkan kalau kalau pernah tahu kisahnya Rubi bin Amir itu,
Rubi bin Amir ini kan salah satu sahabat Nabi yang diutus oleh Sa'ad bin Abi Waqqas untuk ketemu dengan Rustum, panglima Persia. Rubi bin Amir sekalian sudah tua, dia ikut perang saat itu, perang penaklukan Madain sekalian. Bawa alat perang boro-boro pedang segala macam, pisau dapur, panci segala dia bawa sama dia. Tapi Sa'ad bin Abi Waqqas ya utus dia bertemu dengan Rustum. Di depan Rustum dia bilang apa? Dia bilang, kami datang ke sini untuk mengajak engkau menyembah Tuhan yang satu. Gitu. Keren kan? PD-nya luar biasa. Mereka dulu begitu, dan harusnya kita juga bisa mencontoh. Jadi supaya nggak kena asam urat. Jadi asam urat ini penzoliman. Jadi kalau ada suami kena asam urat, kata guru saya, coba cek apa yang dilakukan istrinya. Bisa jadi penganiayaan. Penganiayaan itu bukan digebukin, bukan loh. Tapi suaminya nggak dihargai. Itu makanya dalam Islam kenapa kita dilarang untuk menikah dengan orang yang tidak selevel. Karena efeknya sampai ke penyakit nanti. Bahkan menikah itu paling bagusnya gimana? Kalau saling cinta itu paling bagus. Kalau dijodohin bagus nggak? Bagus aja. Cuman ada potensi penyakit, ada. Ya, apalagi sama-sama penggemar tepung. Jadi nggak ada yang suami suka tepung, istri suka tepung, dua-duanya penyakit diabetes nanti. Coba lihat aja. Biasanya begitu. Ya, maka harus ada jadi stopper, satunya stopper, atau loss. Ya, gitulah. Cara mengatasi ini gimana? Tadi ya mungkin penyebabnya bukan dari makanan.